Христос Туррӑмӑр пӗлӗт ҫине ҫӗкленнине халалласа лартнӑ Комсомольскинчи чиркӗве уҫнӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Уяв кунӗ унта Шупашкарпа Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий литурги ирттерчӗ. Комсомольскинчи пӗрремӗш чиркӗве 1748 ҫулта уҫнӑ. Тепӗр 150 ҫултан вӑл тӗппипех ҫунса кӗлленнӗ. Кӗҫех ун вырӑнӗнче халӑх вӑйӗпе ҫӗнӗ чиркӳ ҫӗкленӗ. Анчах та 1939 ҫулта ӑна хупнӑ, кайран пӑснӑ. Ҫак ҫӗнӗ чиркӗве 2000-мӗш ҫулта хута янӑ. Унтанпа халӗ 20 ҫул ҫитнине епархи шайӗнче уявларӗҫ. Литургие Савватий митрополитпа пӗрле Канашпа Тӑвай епископӗ Стефан ертсе пычӗ. Этеме савакан ырӑ Турӑ сире яланах пӳлесе тӑтӑр, халӗ те киле каҫан та ӗмӗр-ӗмӗре. Кӗлле ҫынсем ку тӑрӑхри тӗрлӗ ялтан кӑна мар, ҫывӑхри районсенчен те килнӗ. Чылай ҫул тӑван халӑхран аякра ӗҫлесе пурӑннӑ Савватий Владыка вара чӑвашсемшӗн тунсӑхланине калать. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ районта пурӑнакансемпе тӗл пулма тӑрӑшать. Иртнӗ ҫулсенчи улшӑнусене туйса халӑха тӑван чӗлхене упрама ыйтать. Ҫын тӑван чӗлхене манса каять пулсан хӑйӗн халӑхне те манса каять. Майсӑр хӑвӑр ачасене чӑвашла ма вӗрентместӗр? Вӗрентӗр. Обязательно. Обязательно вӗрентӗр. Литурги хыҫҫӑн Савватий митрополит Христос Туррӑмӑр пӗлӗт ҫине ҫӗкленнине халалланӑ чиркӗвӗн пачӑшкине Николай Спиридонов протоиерее Канаш епархийӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Ҫветтуй Авраамий ячӗллӗ медальпе чысларӗ. Ҫавӑн пекех сумлӑ наградӑна кунта ӗҫлекен Зинаида Венедиктова тивӗҫрӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Осипов вара Чӑваш епархийӗн пуҫлӑхне ырлӑх сунса чечек ҫыххи парнелерӗ. Ҫак чир-чӗр айккинче тӑтӑр, сире малалла ӗҫлесе пымашкӑн юратса савса ҫак букета пирӗнтен йышӑнма ыйтатӑп. Тавах сире. Савватий атте халӗ ҫакӑн пек тӗлпулусене халӑхпа ытларах ирттерме палӑртать. Кӗлле килнисене пурин валли те пехил парса ярать. Турӑ пурне те хӑйне евӗр тунине палӑртса кашни ҫынна пӗр пек хисеплесе юратмаллине калать. Турӑ пире хӑй юратнипе пире пултарнӑ, хӑйӗн ӑслӑлӑхӗпе пире пултарнӑ, и пире те ҫав питӗ пысӑк тарават панӑ юрату. Ҫавна манма юрамасть нихӑҫан та. Ҫавна яланах аса килет. Яланах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зинаида Паршагина.